Guys, jangan lupa ya dukung channel abang gue, channel Bang Toing. Kasihan dia, udah jelek, hitam, buluk, pengangguran, jomblo lagi. Pokoknya sublek ya, like, share ya guys. Oke, bye. Buset, dawer. Udah 3 kali devo ini kita nggak menang-menang. Rungkad mulu, rungkad. Iya, Ing. Malah duitnya gua buat beli ketumbar kebagi lagi buat depo. Diusir dah ini gua dari rumah. Nah, Ing, itu kaki Zeus ya? Iya, Wer. Enak banget itu dia lagi senang-senang di situ. Sedangkan banyak orang-orang di luar sana pada sengsara. Ayo kita cilik, Wer. Kita balaskan dendam kita. Hahaha. Uang yang paling cepat adalah uang kekalahan pemain. Hahaha. Ayo lo, kena juga lo ketangkap. Ayo, Ing, kita bawa ke markas kita. Lah, saya ada di mana ini? Lo ada di markas gua. Jangan coba-coba macam lo. Selesai apa, Bang? Kok saya diikat? Buset, jangan pura-pura bego lo. Lo yang namanya Zeus kan? Ya, Bang, saya Zeus. Lo sadar nggak? Banyak orang harta bendanya pada habis gara-gara lo. Ada yang jual motor, mobil, ada juga yang sampai jual keperawanannya, keberjakaannya. Kemarin lo, tetangga gua sampai bininya dijual. Tega lo. Di mana hati nurani lo? Bukan saya, Bang. Saya cuma kerja sama bos saya, Bang. Asal lo tahu ya, tadi gua udah depo 3 kali, tapi kalah mulu. Gara-gara lo kagak kasih petir. Asal giliran pecah banyak, enggak lo kasih petir. Giliran lo kasih petir, agak pecah-pecah. Mau lo apaan sih? Emang udah begitu aturannya, Bang. Soalnya kata bos saya, kekalahan member adalah kemenangan kita. Begitu katanya. Emang lu digaji berapa lu sama bos lu? Sampai tega-teganya lu bikin banyak orang sengsara. Gaji saya UMR, Bang. Sama transport dapat, insentif dapat, tunjangan anak istri dapat, THR 5 kali gaji, bonus tahunan 10 kali lipat. Terus kalau banyak member yang kalah, saya dapat bonus juga, Bang. Lah, masih ada lowongan kagak itu? Ada, Bang. Minimal S3, Bang. Buset, lu ngapa jadi nanyain lowongan, Wer? Kali gitu, Ing, buat kita berdua. Gua mau, Wer. Kagak mau kerja begitu. Walaupun gaji gua kecil, yang penting halal, Wer. Udah mendingan lu tobat aja, Us, sebelum terlambat. Kata bos saya, tobatnya ntar aja kalau udah tua. Lah, bukannya lu udah tua ya? Umur saya mah baru 25, Bang. Buset dah, umur 25, muka manusia purba lu. Udah mendingan lu tobat sekarang. Jangan pakai nungguin tua lu. Nanti aja, Bang, tobatnya. Soalnya cicilan rumah saya belum lunas. Buset dah, bocah ngelawan mulu. Lu mau tobat apa gua arak keliling kampung lu? Jangan, Bang. Ya udah, saya tobat, Bang. Nah, begitu. Mulai besok lu cari kerjaan yang halal. Nah, kalau begitu kan gua nyata enakan dikit. Iya, Ing, gua jadi terharu. Jadi kayak di film-film Hidayah. Jelok, jelok. Jelok, jelok, jelok.